Mengs du hei ass keen? So lo net egal wat, well dann hätte mär jo keng Geschicht. Ha, kuck mol, hien ass ganz giel. An en huet 4 Äerm. An nëmmen een A. An hie sténkt! Ah jo, dat ass de Kéistong, de Kéismann. Mee firwat ass hie ganz eleng? Ma well hie sou sténkt, hunn d'Leit hien hei op der Insel ausgesat. Mee dat ass dach kee Grond! Do muss et dach eng aner Méiglechkeet ginn, wéi hien auszesetzen. Oh, eng Stärschnupp! Séier, wënscht eppes! Déi Stärschnupp ass awer komesch. Oh, oh, dat ass guer keng Stärschnupp. Oh nee, den Tong ass eidel. Mee wéi, stéiert dem Kéistong säi Geroch den Ausserierdeschen dann net? Nee, guer net, kuck mol. Hien huet jo keng Nues. Maja, Sou weess hie jo emol net, wat Gestank ass. Sees du déi faarweg Linnen, déi aus dem Caisson rauskommen? Dat ass e Geroch wéi, wéi Gas. Berk! Jo, gutt Idee! Mee wou ginn si da lo hin? Ma natierlech op dem ausserierdesche säi Planéit! An de Kéiston, muss hien dann elo fir ëmmer an deem Glas do bleiwen? Ma nee! Kuck, elo huet hie lauter Frënn! Well op deem Planéit huet keen eng Nues! Du hues Recht! Do hat hien awer Gléck, dass hien dee fonnt huet! Genau, jo genau sou war et!